Zai tek mon dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi. Rokto diwa sára no fai hono decor azadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Muslim of Arakan group number 1 ot mazé dece bidece zedún maa boin baf báiyain asó, beggúnor añár torfóttun assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hás gorí ek lombor kilifot mazé Ulafor Tomfarar Fañskorir fua Nur Muhammod, Fokirar fua Foziya, Beddinna farar Boijjama Sodoror góror moóntun zibá Furikka hoitó, Furikkar fua zibá niki Foziya asé, Foziya loiyóre, Nur Muhammod loiyóre, hás goríyoré Mog bagittún telefón buaibólla bóliyoré Ulafor farar mazé Mog bagi loiyóre kontrek goríyoré Ruáingga maa boinaindor kontrek bon ói zaibólla bóliyoré itará porotegel ibá loiyé. Fañskorir fua Nur Muhammod, Fokirar fua Foziya, Ulafor Tomfarar Fañskorir fua Nur Muhammod, Fokirar fua Foziya, Fokirar fua Foziya hoóde ibá Boijjama Sodoror góror moóntun Ulafor Tomfarar Fañskorir fua Nur Muhammod. Itará Arkanor zobinor Busidongor Ulafe ziyán asé Tomfarar mazé Mog bagi loiyóre kontrek goríyoré ehón ehón telefón buaibólla bóliyoré maa boinaindor kontrek bon ói zaibólla bóliyoré itará pelan ibá Mog bagittú kontrek loiyé. Yián onorá fura koume dece bidece Saudi Arab, Malaysiat asó de báiyain, hás gorí Foziyar fua, Foziyar hoózar, Furikkar fua, zibá niki Boijjama Sodoror góror moóntun Furikka aiccé, Furikkar fua, Foziyar hoózar, Nur Muhammodor hoózar Ulafor Tomfarar. Maa boinaindor kontrek bon ói zagói fán. 10 tiya, 5 tiya kúñzi añzi hái fare de maa boinaindore. Honór dhákattú sára no fafán, honór dhákattún asóra no fafán. Mog bagittú kontrek loibáre telefón buaibálla cesta goródde tuáñra Ulafor Tomfarar mazé. Yián onorá Ulafor Tomfarar báiyain, yián onorá taákid goríyoré onorá decítta fuaindóre onorá rukí faillé rukó, rukí no faribá de thaimot mazé Allahu alome zane. Allahu alome zane. Onorá decítta báiyain, tuáñrar báine óibo, tuáñrar sañsa óibo, tuáñrar zeçó óibo, tuáñrar báifut óibo. Ulafor Tomfarar maincé, Tomfarar maincóre rukó, Mog bagittún dhak lodde hondila, tin bák goijjúm, dui bák gorí tuáñrare Mog bagiré diyúm, ek bák añára háiyum, añára Ulafor Tomfarar mazé fúñ buaibálla boarding kúliyum. Tóile ítara fúñ buaibálla bidecóttun 5 tiya 10 tiya kúñzi hádde maa boinaindóre kontrek bon ói zaibálla bóliyoré ítara ham ibá lamba pelain loiyé. Ó Foziya, Foziyar hoóidde Boijjama Sodoror góror moóntun, Maázzama Sodoror góror moóntun, Furikkar fuar hoóidde, aññí Foziyar hoóidde, tor bafó morigiyói. Tor bafó morigiyói. Añzile tuaiyé né, moille hañdoiyé nái, ham ibá mazé no lamic. Foziyar hoóidde, Foziyar hoóidde aññí ek lombor mazé Maázzama Sodoror góror moóntun. Foziyar hoóidde aññí Ulafor Tomfarar Nur Muhammodore hoóidde. Ulafor Tomfarar Nur Muhammodore hoóidde. Mog bagiré tin bák gorí dui bákor thiañ dibá, ek bák tuáñra háiba bóli hoiyó. Ulafor Tomfarar mazé telefónor boarding kúlodde tuáñra. Boarding kúlodde. Ankorib, ankorib, hansabar gurar mazé moot hañsáile, irillo bazi firillo mockari goríc, Ruáingar matár nun diyar bore háiballa cesta nogoríc. Foziyar edde Nur Muhámmodore hoóidde añí furikkar, Foziyar edde Nur Muhámmodore hoóidde. Ulafor báiyain, Tonfarar báiyain, onorá yián tákid gorí. Foziyar edde Nur Muhámmodore maná goró. Tin bák goríbo, dui bák Mog bagire thiañ dibo, ar ek bák Foziya loire Nur Muhámmod loire háibo. Tóile Sindong ulafe hane mobail bebohar gorér, hone mobail yus gorér, taráre Mog bagire lagai dibo. Ói Nur Muhámmod, ulafor Tonfarar. Boid zomai sodoror góror muúntun, maá zomai sodoror góror muúntun. Fokirar fuare hoóidde, fokirar fua. Fokirar fua, Foziyare hoóidde añí hotá iín. Uñciyar gorí dir añí. Bifot aile hansabar gurar mazé masiye hóbor hoó saic. Ulafe edde Tonfarar mazé fúngor boarding kúlibálla bóli tuáñra Mog bagire tin bák gorí dui bák thiañ dibo bóli hoiyós. Ar ek bák tuáñra háiba bóli hoiyós. Ulafe edde Sindongor mazé mobail hone bebohar goré, mobail hone yus goré, Mog bagire lagai dibo bóli hoiyós. Hóbordar. Hóbordar. Rong deikkó de aijjó rongor dibba no dehó, kintu Fokirar fua Foziyare hoóidde ek lombor mazé tor fisali áñçoiya nái. E Foziya, tor fisali áñçoiya nái. Yián monot rakíbi, maá zomai sodoror góror muúntun. Foziyare hoóidde Fokirar fuare añí. Fokirar fua Foziyare hoóidde, tor fisali manúic áñçoiya nái. Félai dé goi, toba tila gorí féla, mukóttu ziyán nelaiyós, yián bondó gor goi. Ulafor báiyain, Tonfarar báiyain, Fokirar fua Foziyar edde Nur Muhámmodor, ulafor Tonfarar Nur Muhámmodore tuáñra maná goró. Mog bagire tin bák gorí dui bák thiañ ítara dibo, ar bák thiañ tará háibo. Hone mobail yus gorér, hone mobail bebohar gorér, Mog bagire zaire lagai dibo. Buzí faijjó bóli acá gorír. Irillo bazi firillo mockari no goríc. Fokirar fua Foziyare hoóidde ek lombor mazé. E Nur Muhámmod. Ulafor Tonfarar Nur Muhámmod, saic. Han tanile matá iye. Dui lombor kilip yián óibo de Busidongor ulafor. Zibá niki Moloi Alom, ulafor Borfarar Moloi Alom, Muhámmod Jaber. Muhámmod Jaber, ar uggwá óiye de Folostor Ali Joharor fua Momin. Zibá niki ehón Ucurmu bana diyé Busidongor ulafor Folostor Ali Joharor fua Mouwa. Mouwar bái Momin. Momingoró hoó zar, Muhámmod Jaberoró hoó zar. Ulafor Borfarar. Jaberoró hoó zar hás gorí, ulafor Borfarar, Momingoró hoó zar Folostor Ali Joharor fua. 10 maar fuainde 10 thiañ dedde, hóra zohat kúñziyóre ulafor farat mazé. Saudi Arob, Malaysia, Amerikanottún hóra zohat kúñziyóre hádde. Añí Momingoré hoóidde Folostor Ali Joharor fua Moming. Ar uggwá Muhámmod Jaber. Ziín niki Mog bagire tin bák gorí dui bák thiañ diyóre, ulafor farat mazé telefónor boarding kúlibálla bóliyóre Mog bagi loiyóre kontrek goríyóre, maa bóinindóre sogór faní fotómoto goríballai. Hodún lari dúri gorí gonda kúñzi añzi hádde índara maincóre duk dibálla, hoctó dibálla bóliyóre. Tuáñra ulafor Borfarat mazé fúngor dhak loódde. Hás gorí Folostor Ali Joharor fua Momingoré hoóir. Kintu tor bái uggwá Mog bagiye militeri hándongot mazé mari félai diyé kiyal goríc, taraingor hár mazé bái di diyé kiyal goríc. Ulafor Borfarar Jaberoré hoóir aññí. Ulafor farar mazé fúñor boórding kúliyoré Mog bagiré tin bák gorí dui bák thiañ dibálla bóliyoré, ek bák tuáñra háibálla bóliyoré. Hon maiye mobáil bebohár gorér, hon báiye mobáil bebohár gorér dé. Hon báiye mobáil yús gorér, hon bóine mobáil yús gorér, Mog bagiré lagai dibálla. Ze lamba feláin ibá loiyó, mootor córbot kodibá nafaibi. Mootor córbot kodibá nafaibi. Ulafor farar mazé fúñor boórding kúlibálla dilor mazé erada yían nogoríbi. Hás gorí Ulaiffa báiyain, ítarar egana uccí Malaysia asó, Saudi Arabot asó. Tuáñrar bái fut bái zeindóre tuáñrar egana uccíre tuáñra maná goró. Ulafor farar mazé boórding nokúlibállai, fúñor boórding nokúlibállai tuáñra maná goró, tuáñrar egana uccí tuáñrar bái fut bái zeindóre. Sañsto bái eindóre, jeçato bái eindóre. Yián onoráre onuród gorá zar, fisóttun souk añdá ói zaibói dé, súlar mazé tuáñra forisoi nofaibá. 10 maar fuaindór 10 kotá. Aijjó rong deikké dé rongor dhibba no dekúne, tháijje dé Mog bagi asé Busidongor elakat, Ulafe Sindong, añára inor bol goríyoré ara zibon táki faijjum eén tháijje. No, honodinot nofaribá Allar rahámote. Onorá zar zar fuaindóre, zar zar sañsto báindóre, jeçato báindóre onorá maná goró. Fisali yáttu mazé honikka háñço no táibo. Siyarat dó forisoi nofaibá yáttu mazé. Ulafe boórding kúlibo dé no. Maa bóinaindór telifón bon gorí felaibo dé no. Mog bagiloi tabbégiri goríbo dé no. Ulafor Borfarar mazé Ulaiffa báiyaindóre hoóidde, onorá iín tarár hañsé foóñsaibálla cesta goró. Zodi nófoóñso, lasor mazé zodi bifot matár uore aiyé dói tákile, nak kañdi nofaribá eçé WhatsApp-or gurufe gurufe. Nak kañdiyé honó maar fuain nofaribá, tuáñrare úñciyar gorí dir. Mog bagiré tin bák gorí dui bák thiañ di ek bák tará háibálla bóli Mog bagilóre konthék goríyoré Ulafor farar mazé telifónor boórding kúlibálla itará entazar gorér. Aijjó rong deikké dé rongor dhibba no deké. WhatsApp-or gurufór mazé Malaysia, Saudi Arabot no mare, eçé nak kañdi nofaribá, tuáñrare yián maná gorír, yián úñciyar gorí dir. Ulafor báiyain, Tomfarar báiyaindóre. Nojuwan báiyaindóre hoó zar, murár bútore asé dé báiyaindóre. Fañskórir fua Nur Muhammod, Fókirar fua. Zibá niki Ulafor Fókirar fua Fóziya. Itará duni zonoré Ulafor Tomfarar cílor tháka asé dé, yían mazé gúngu asóre mojjut asé. E gúngu asór mazé duni zonoré 3 insír dóre zoloi mariyóre koumor muúntu házir goró. Zogote buzít faribó dé ki, zogote zanibó dé ki, Ruáingar bútore militeri zibá niki fodai asé, fodai óiye, ibár taakot koddúr, yá buzí faribó dé Ruáingaye, amtóli buzí nofarér. Ek lombor mazé Fókirar fua Fóziya, maá zomai códoror góror muúntun, bou zomai códoror góror muúntun, Fókirar fua Fóziya. Zibá niki Nur Muhammod. Itará duni zonoré cílor thákot mazé zibá dhoóñr gúngas asé, modarasar hañsa loi, ibár mazé 3 insír dóre zoloi maribálla entazar goró. Koume buzí fare fán, koume zani fare fán. Mog bagi tabbé tin bák gorí dui bák thiañ Mog bagiré dibou, ek bák thiañ tará loibou, hone mobáil yús gorér, Mog bagiré zai lagai dibou, átottú mobáil hári hári niyé loi zaibóu goi. Eé? Iín fura koumottún buzón sa, Yohúdi, Nasara, Kiristanottú aró hóraf, Filistinor Gazattú aró hóraf iín, Fókirar fua Fóziya tará iín. Eén thaimor mazé ki abas neelaiyé dé? Tará thaijje dé Arkanor zobinor mazé kúñça gaijjé dé, uné kúñça eri di félaiyé, eén thaijje no niya? Rong deikké dé, rongor dhibba no deké, iínoré rongor dhibba deháibálla cesta goró. 3 insír dóre zoloi mari, Siyára forisoi no fa fán goríyoré, é sistem gorí koumoré dahó. Ulaippa maincé, tomfaijja maincé, sindinga maincé, ma dekók. Assalamu alaikum.